Gooden Morjes. Ekj hop, jie haben vondoag eenen gooden Dach aula aunjefongen. Ekj jreess junt en dän dieren Nomen Jesus Christus, dee, dee de Fräd jäwen deit, nich, waut wie aula doawen haben. Un vondoag well wie hia soo äwa dit Thema kjikjen, Thema schwoare Tieden aundasch naunkjikjen. Dan hab wie veleicht väl Froagen, waut wie en ons haben. Oba woo kjenn wie doa aundasch naunkjikjen aus waut wie bat nu haben? Veleicht hab jie uk aul äwa dän waut jehieet, äwa nojedocht, veleicht hab jie doa aul aunjefongen aundasch nauntokjikjen. Ekj weens hab aul väl dolla kunt aundasch aun de schwoare Tieden naunkjikjen aus waut ekj bat nu too hab. Mie es daut wieetvoll, doaräwa notodenkjen, woo daut schauft, nich? Soo, ekj well hia soo toom Aunfank een kjlien bät Froag stalen, nich? Ooda een kjlien bät onse Jedanken sennen to jerieten, nich? Veleicht sent onse Jedanken noch ieescht wua, waut doa soo nich soo deep en dit bennen sent, nich? Veleicht hab wie de Jedanken noch bie de Oabeit ooda ekj weet nich wua, nich? Oba well wie de Jedanken mol een bät hia hanholen. Un veleicht denkj jie soo, veleicht froag jie junt, waut weet dee von schwoare Tieden? Es dee mol derch schwoare Tieden derchjegonen? Ekj well mol eemol een bät vetalen. Ekj räd mol met een, un dee haud eene sea vedreide Lia, waut wie wudden seenen en de Bibel, nich? Un dise docht daut Mana met Mana bodat nich, nich? Un soo, ekj noba met disen, un dee nand sikj uk aus een Brooda, nich soo? Un ekj noba met dän un dan säd hee, best du een soona jewast, ekj wudd dan bloos opp Huachdietsch daut Wuat sajen, Knabenschänder, best du een soon jewast? Dan säd ekj, nä, ekj sie nich. Waut weetst du dan von ons? Waut weetst du dan, woo du ons west halpen? Dan kaust du ons goanich halpen. Du weetst nuscht, du hast kjeene Erfoarunk. Du kaust ons goanich halpen met dise Dinja, sajcht hee. Oba weet jie, ekj weet nuscht. Ekj weet nich, waut schwoare Tieden sent, oba ekj weet von de Bibel ut, waut sent schwoare Tieden, nich? Un soo säd ekj uk to dän. Weetst waut, ekj weet daut nich, waut Knabenschänder sent, oba ekj weet, waut de Bibel sajcht, daut von daut. Ekj durf nich väl Erfoarungen haben. Jo, ekj sie schwoare Tieden derchjegonen, hia un doa een bät, nich? Oba ekj mucht daut vondoag nich wudd wada eene sea schwoare Tiet derchgonen. Un wan doa wada eene schwoare Tiet derchgonen deit, dan mucht ekj daut see wudden jnädich sennen un nich sikj bedrekjen loten, daut see muchten eefach aundasch aunfangen doa nauntokjikjen. Välmols bruck wie dit. Ekj well hia mol eene Jeschicht vetalen. Doa wieren mol twee bedrunkene Mana. Ieescht eena, dee jeit een bät ea von de Drinkhus wajch un es gaunz bedrunken. Un dan jeit hee doa de Linjen wajch. Un doa soo, jo, een bät soo äwa de Stap, nich? Dee well dan no Hus gonen. Un doa soo, doa haft sea jeräajent un dee jeit äwa een Graufhoff. Un soo, waut hee doa äwa jeit, wan daut soo sea jeräajent haft, waut Jräwa dee sent soo enjefollen. Un dee jeit doa opp eemol hastich, dakjt hee doa en soon Grauf nenn, waut es enjefollen. Un dee gruelt sikj soo sea, hee es doa aum Graufhoff. Un hee brellt veleicht fa eene haulwe Stund un dee weet nich wua han. Un dee kaun bloos opp kjeen Wajch rut. Un dee kaun nich han un häa, hee es doa bloos faust. Un schlieslich hee woat meed un dan sett hee stell un dan sett hee doa un kjikjt. Un opp eemol hieet hee, doa kjemt noch wäa. Dan sett hee gaunz stell, daut es hee noch bedrunken. Un sitt daut, doa kjemt noch een Bedrunkena. Un dee jeit dus uk soo dän Strakj, waut hee jeit. Un dee kjemt uk krakjt en daut Loch nenn un dee brellt no Help un kjeena es doa toom halpen. Un dee gruelt sikj doa, wan daut soo opp een Graufhoff. Un kjenn wie ons denkjen, bie diesta, un dan opp een Graufhoff stäakjen bliewen, daut wudd veleicht een bät domm gonen. Un soo, dee haft uk aun Stoot, schlieslich, dee haft uk meist opp, dee weet nich, woo hee doa rut kaun, dee haft aules aunjesat, waut hee kaun, oba dee kjemt doa nich rut. Un dan äwa dän denkjt dis eena soo, waut doa aul haft fa eene Stund veleicht jesäten, denkjt hee soo, hee woat dän mol aunräden. Un dan säd hee bloos: "Du hast goanich jleewen, daut du hia woascht rut kjennen." Oba waut disa daut säd, wan beid bedrunken, un dis eena, dee denkjt soo, du best een Dooden, waut du vetalen deist. Met daut, dee vefieed sikj soo sea, daut dee sad noch eemol eent aun un ons doa ut daut Loch buten. Un weet jie, krakjt soo fält ons daut noch mol, daut doa veleicht noch mol eemol waut een bät wäa waut sajen. Foaken met weinich Wieed komen wie ut ons daut Loch rut. Un soo, vondoag well wie uk doaräwa nokjikjen. Wie sent veleicht uk en een Loch stäakjen jebläwen un ons fält veleicht een kjlien bät Nohalp. Veleicht bloos eemol een bät een Oppräajen, nich? Dan woa wie doa rutkomen kjennen. Soo, ekj mucht, daut wie wudden jeloten sennen. Un ekj well hia een kjlien bät junt sajen, äwa waut ekj krakjt well räden. Soo, woo doo wie schwoare Tieden aunkjikjen un woo deit Hiob? Dit es waut wie doonen. Wan doa wäa stoaft. Oba woosoo, wuarom mott dit bie ons passieren? Weet waut ekj ha orrajcht jedonen? Woosoo ha ekj mie dit vedeent? Weet waut ekj ha fa Orrajchtet jedonen? Soo, dit es mea waut wie doonen, nich? Wan doa soo wäa es jestorwen, woosoo dan nich sest wäa? Woosoo nich aundasch? Woosoo passieet daut nich soo stell, ooda soo stell, nich? Weet jie waut, daut sent negative Jedanken. Woo deit Hiob? Hiob deed daut äwa eene aundre Wajch, doa woa wie vondoag een bät äwa kjikjen. Un ekj ha noch eene Froag. Froagt junt dit mol aula selfst. Wäa emma hia toohorchen deit. Wäa es jeholpen worden derch Truren un lang Roaren un Kopp rauf henjen? Wäa es doaderch jeholpen worden? Ekj weet von kjeenem. Ekj mucht daut jieda eena mol wudd Haunt opphäwen, wäa doa es, nich? Oba wan ekj junt nich seenen kaun, soo dan halpt ons daut weinich, wan doa wäa wudd Haunt opphäwen. Oba ekj weet daut, daut doa soo, jleew ekj, nich soo wudden sennen, dee wudden sajen, ekj sie jeholpen worden derch een poa Stunden een Roaren. Ekj sie jeholpen worden derch lang Truren. Ekj well junt daut bloos sajen, mien Papa kjeem aul to Doot, waut ekj 15 Joa wia, un ekj truad, un ekj, oh, mie jinkj daut soo schlajcht, oba weet jie waut, ekj wort goanich jeholpen. Ekj must opp eemol ieescht mol daut äwa eene aundre Wajch nämen. Ekj must aunfangen daut to läwen, soo aus wan dee doa nich mea wia. Ekj kunn nich mea nu soo läwen, soo aus wan mien Papa doa noch wia. Ekj must nu mie aundasch aunwanen to läwen. Soo, de Trubbel es nich de Trubbel, oba woo haundel wie met dän Trubbel? Un daut haft to doonen met ons Ekj. Välmols, ekj well daut aula utfinjen. Wie wellen aules weeten, wäajen waut jeit ons daut soo schwoa? Waut es doa orrajcht, nich? Wie wellen emma aules utfinjen. Wäajen ekj mott daut weeten kjennen. Un soo, daut es wua ons Trubbel es. Soo, vondoag woa wie hia mol een kjlien bät kjikjen. Nu woa wie ons disen Takjstvarsch läsen. Hia soo ut Hiob, Kapitel 1, Varsch 1. Doa wia eemol een Maun en daut Launt Us, dee heet Hiob. Daut wia een Maun, dee met nuscht to beschuldjen wia, un am emma daut Rajchte deed. Hee haud Ieafurcht ver Gott un deed nuscht Schlajchtet. Wäa es von ons met Hiob to vejlikjen? Ekj jleew nich, nich eena, nich? Hia soo en daut Schreft doa, dee deed nuscht Orrajchtet. Stemt daut werkjlich Gott dän aun? Woa wie ons mol noch een Varsch läsen. Hia soo, nu, daut woa wie mol kjikjen, woo dee Gott aun dän aunkjikjt. Hia soo en dän achten Varsch, Hiob Kapitel 1, Varsch 8, doa sajcht daut: Un de Herr säd toom Vekloaga: Hast oppjepaust, waut Hiob, mien Deena, deit? Doa es nich noch eena opp de Ieed, dee soo es aus hee. Däm es met nuscht to beschuldjen un deit emma waut rajcht es, dee haft Forcht ver Gott un deit nuscht Schlajchtet. Kjikj mol hia soo, woo Gott selfst deit daut sajen, daut dit wia een opprechta Maun. Woo sent wie? Un woo dee dee schwoare Tieden aunkjikjt. Nu woa wie ons hia een kjlien bät mea Varschen äwaläsen, dan woa wie ons een bät Jedanken moaken. Dan woa wie daut seenen, de Trubbel es nich de Trubbel, oba woo haundel wie met dän? Daut well wie en Denkj hoolen. Soo, hia soo en Varsch 2: Hiob haud eene Famielje von säwen Säns un dree Dajchta. Hee haud een sea grootet Vemiejen, jrata aus sest wäa em Oosten. Hee haud 7000 Schop, 3000 Kamelen, 1000 Ossen, 500 Äsels un sea väl Oabeida. Soo wie seenen, hee wia een sea rikja Maun. Hee haud väl. Un dan, wan wie dan von 13 wieda läsen, dan seenen wie daut, woo daut gonen deed met dän. Un soo, hia soo seenen wie daut, ekj woa daut hia nich aula äwaläsen, oba wäa doa well, darf sikj daut hia noläsen. Ekj wudd daut sajen, jlikj mau enne Bibel un eefach de Haunt reiden un jie wudden junt dit noläsen. Hia soo dit gaunze Enj. uk von 6 derch 12, woo daut kjeem, daut Gott vesaumeld sikj met siene Deena doa un dan wia hee vekjläa, soo aus de Fient, dee wia doa uk. Un dan han dee doa dise Unjahoolunk, nich? Un daut wia Gott fruach dän Vekjläa, woo es et met miene Deena, nich? Hiob, woo kjemt et wieda? Un dan sajcht hee, dän es met nuscht to veschuljen, oba dan sajcht de Soton, doo dän mol eemol dän sien Vemäajen wajchnämen. Un dan, ea daut auntuakjen, sajcht hee, un dan sajcht hee, waut jleefst du doch? Dee woat die jlikj aufsajen. Soo, dit es waut de Vekjläa dan sajen deit, dee woat die fuaz aufsajen. Un dan deit hee daut. Gott lat daut, daut aules wajchkjemt. Aul siene, hia saj wie, daut Hiob haud eene groote Famielje. Dee haud säwen Säns un dree Dajchta. Un daut passieet. Un daut kjemt aula om. Wan wie hia soo von 13 un wieda läsen, doa finj wie daut dan, daut ieescht kjeem eena un dan sajcht hee daut, doa es eene Häad jekomen, dee han siene Tieren doa doot jemoakt. Un dan es doa noch eena, ekj woa daut hia soo mol een läsen. Een Dach aus Hiob siene Säns un Dajchta en dän elsten Brooda sien Hus toop wieren un eeten un Wien drunken, kjeem een Maun no Hiob un säd: De Ossen plieejden opp een Flakj un de Esels wieren doa dicht bie opp de Weid. Aus de Baunden von Saba oppkjeemen un aul daut Vee neemen un aul de Oabeida ombrochten, ekj sie de eensja, waut doavon kjeem, daut ekj die daut sajen kunn. Un aus hee noch räd, kjeem noch een Maun, un dee säd: Een Fia foll vom Himmel von Gott opp onse Schop un Hoads, un dee sent aula omjekomen. Ekj sie de eensja, waut doavon kjeem, die daut to sajen. Un aus dee noch räd, kjeem noch eena un säd: Doa kjeem eene Baund von Chaldäa to jlikj opp onse Kameelen, un dee hauden aules wajchjenomen un haben de Oabeida met daut Schwieet omjebrocht. Ekj sie de eensja, waut doavon kjeem. Un soo jeit daut wieda. Un aun dän 18. Varsch, dit es wua dän siene Säns un Dajchta. Un ea dee utjerät haud, kjeem noch eena un säd: Diene Säns un Dajchta wieren toop un eeten un drunken en äare elsten Brooda sien Hus. Dan kjeem doa een stoakja Wint äwa de Wiltnis un schmeet daut Hus opp äwa de junge Menschen, un dee sent doa aula jestorwen. Ekj sie de eensja, waut von doa kjeem. Un soo dan see wie daut, woo daut es äwa un äwa jegonen. Aules wia wajch. Hia soo see wie, siene Tieren, siene Famielje, aul daut Jelt, daut wia wajch. Hia soo see jie dit Bilt. Opp dit Bilt see jie de Koa. De Mensch, dee helt sikj de Uagen too. Weet jie waut, ekj see mie en daut. Ekj hab daut väl mol jedonen. Ekj jinkj doa soo een bät eene schwoare Tiet derch, veleicht foat ekj een bät vebäajen. Daut haud kjeen schwoaret, kjeen grootet nich, un werkjlich daut opptofixen. Wia bloos een bät Jelt. Un ekj wist nich, wua han doamet. Un hee hilt sikj de Uagen too, oh, un wia daut soo schwierich. Nu woa wie mol kjikjen. Wie han daut emma fuaz soo, oh, wuarom mott mie daut passieren? Wuarom, wuarom? Un, oba Hiob, dee deit hia soo noch nich äwa dän Wajch. Nu woa ekj dän 20., 21. läsen un nu woa wie ons hia een bät betrachten nämen. Aus hee daut hieed, stunt Hiob opp un reet sien Kjleet entwee un muak sien Kopp kol. Hee kjneed sikj ver Gott han met sien Jesecht bat opp de Ieed un säd: Ekj kjeem noaktich en dise Welt nenn un ekj woa noaktich veloten. De Herr haft jejäft un de Herr haft jenomen. Mucht dän Herrn sien Nomen jeloft woaren. Derch aul dit vesindicht Hiob sikj nich un schmeet kjeene Schult opp Gott. See wie daut, daut wia gaunz jeloten. Dee dankt dan noch mol bloos. Mucht Gott jeloft woaren, sajcht hee. Ooda woo dee wia daut, wan du soo eemol, veleicht hab wie ons foadich vebäajen. Veleicht jeit ons daut nich soo goot met ons Jelt. Veleicht hab wie soo jedocht, wie wudden mea Jelt jemoakt han un dan hab wie nich soo väl un dan sent wie beleidicht, oh, wuarom? Wuarom mott ons daut emma soo schwoa gonen? Weet jie waut, daut sent negative Jedanken. Sea negative Jedanken. Well wie opphieren. Ekj weet von kjeenem, wäa dee jeholpen es von roaren un Kopp rauf henjen. Nu well wie dän Kopp opprechten. Well wie Gott lowen. De Bibel sajcht, low en aules Gott emma. Un wie sellen eefach bloos Gott lowen. Emma en aules. Lot sennen schwoare Tieden, goode Tieden, well wie Gott lowen. Un weet jie waut, daut schauft. Wan wie ieescht aundre Wajch doonen aunkjikjen. Wan wie ieescht doonen, soo aus dit een Leet sinjt, daut es hia sien Sesta sinjt, daut Gott es jrata aus aul dee, daut Gott es jrata aus aules, nich? Un dan, wan wie daut ieescht äwa dee Wajch doonen, daut es nich, välmols doo wie kjikjen no onse Trubbels, woo groot dee sent. Oba weet jie waut, Gott es jrata aus aul dee Trubbels, aul dee Boajen. Dee es bloos jrata aus aules. Un soo, wan wie ieescht doa aunkjikjen, dan, wan wie nich doonen Gott vetalen, woo groot onse Trubbels sent, oba wan wie doonen onse Trubbels vetalen, woo groot Gott es, weet jie waut, dan endat daut. Dan es doa opp eemol eene groote Endanis en ons Läwen. Dan doo wie opp eemol doa soo aundasch aunkjikjen. Soo, nu well ekj hia noch een kjlien bät wieda gonen. Well wie mol ons noch een bät mea Froagen stalen. Well wie ons daut mol aundasch moaken. Daut wan doa eemol een bät waut schwoaret es, dan well wie nich emma bloos daut schwierich haben. Ekj weet, mank ons Dietsche, daut gaunz hechste es, mank wan doa wäa stoaft, daut wie daut nich kjennen vedroagen. Doa sent wie een bät Krokodils, woo wie daut eenjemol nanen, nich? Un daut wie nich ons Rot weeten. Ekj kaun nich soo väl von Schwieet. Mie es noch nich een Kjint jestorwen. Ekj weet uk nich, woo daut jeit, nich? Oba soo aus ekj aum Aunfank säd, ekj hab nich werkjliche Erfoarungen, oba ekj see, waut de Bibel sajcht doavon. Un met daut volle Vetruen well ekj junt hia soo waut sajen. Un weet jie waut, ekj hab Hiob välmol derchjeläst. Un ekj saj, wan doa een Maun es, dee doa eene schwoare Tiet derchjeit, daut wia Hiob. Ekj jleew nich, eena von ons es dise schwoare Tiet derchjegonen. Un wan doa es, dan well wie ons de Jeschicht bekjikjen. Woo Hiob doa naunkjikjen deed. Dee deed nich soo naunkjikjen, soo aus wie deeden fuaz. Lota deed hee, von dän 4. Kapitel wieda, dan haft hee uk krakjt dise Froag, un dan seen wie ons doabie, dan froagt hee uk, wuarom soo, wuarom es dit? Dee froagt sikj un froagt sikj äwa un äwa, wuarom mott dit soo dit gonen? Soo aus wan hee sikj daut nich jedocht haud, nich? Ekj hab nu mol eene Froag aun junt. Soo denkj wie, wie woaren nie nich noch mol wua met Trubbels haben? Denkj wie, doa woat kjeenmol wäa stoawen? Weet jie waut, wie sent ons aula secha, een Dach stoaw wie hia aula. Wie weeten daut, een Dach woaren onse Famielje stoawen, een Dach woaren onse Elren stoawen. Wan daut opp eemol passieet, well wie nich soo sennen, oh, waut es nu hia passieet, wuasoo? Well wie nich aula stoawen? Well wie nich nom Himmel? Daut es interessaunt, nich? Wie wellen aula nom Himmel, oba kjeena well stoawen. Woo hab wie daut doch, nich? Well wie aundre Wajch aunfangen auntokjikjen. Nu well wie hia soo mol een bät kjikjen, wan doa soo wäa stoawen deit. Nu well wie mol een kjlien bät werkjlich doa nengonen. Jo, ekj well junt schon eene Froag stalen. Wäa well aula nom Himmel? Well aula, nich? Wuasoo sent wie dan trurich, wan doa wäa foat? Wuasoo sent wie trurich, wan doa dan wäa nom Himmel foat? Soo, waut es dan nu? Well wie onsen Wellen, ooda well wie Jesus sien Wellen? Wäms Wellen well wie dan nu? Wie weeten daut, daut es Jesus sien Wellen, daut dee hia soo wajch dan. Wie weeten daut, wie wellen ons hia mol een Varsch noläsen. Un ekj läs disen Varsch, daut es en Johanes Kapitel 17, Varsch 24, doa finj wie disen Varsch. Nu well wie mol kjikjen, waut Jesus sajen deed. Mie es daut wieetvoll, daut eefach notokjikjen, waut hee sajen deed. Ekj hop, du hast diene Bibel doa un du blädasch doa han. Ekj jleew, die woaren doa een poa Wieed fa nu fa wieda wichtich sennen. Mie sent dise Wieed opp eemol sea wichtich. Un daut wia emma een bät soo, wan doa wäa stoawen deed, dan, oh, waut es dit? Oh, wuarom? Kjikj mol, weet jie waut, oba doa es een Unjascheet, wäa doa es von nieem jebuaren, wäa sikj secha wia opp sien Läwen, ooda dee, dee doa soo sajen, wie kjennen daut nich weeten, daut wie daut eewje Läwen haben. Doa es een groota Unjascheet. Soo well wie eefach daut doonen, waut de Bibel sajcht, wan de Bibel sajcht, daut wie kjennen daut weeten. Un soo, wan dise Persoon, wäa doa es jestorwen, dee haft daut kloa jehaut, woo hee stunt met Jesus, ooda dee stunt. Dan well wie dankboa sennen. Wan daut een Kjint es, daut wie daut weeten, dee jeit no Jesus Christus, dan well wie dankboa sennen. Wan wie ons disen Varsch hia soo mol dän ieeschten Stroof, dän gaunzen Wajch läsen, wan wie seenen, aus hia woaren de wichtje Wieed hia finjen. Hia sajcht de Voda: Ekj well, daut dee, dee du mie jejäft hast, uk doa sent, wua ekj sie, un daut see miene Harlichkjeit seenen, dee du mie jejäft hast. Du wieescht mie goot, ea de Welt äaren Grunt haud. Soo wie hia sajcht de Voda: Ekj well. Kjikj mol, wie seenen soo väl Städen, wua Jesus emma säd: Voda, no dien Wellen. Waut sajcht hee hia? Voda, ekj well. Nu, Jesus sajcht eefach: Ekj well, daut dee, dee du mie jejäft hast, uk doa sent, wua ekj sie. Daut see miene Harlichkjeit seenen. Woo scheen es daut nich? Wan doa wäa stoawen deit, well wie dankboa sennen. Wäa wudd aula nu mootloos sennen un roaren un truren un nich weeten, wua han? Un wan jemaunt wudd mie een sea schmocket Hus jäwen, du, ekj wudd veleicht irjentwua kjennen bie mea een schmocket Hus han, wudden veleicht een bät aufjenstich sennen, nä? Wudden aula een bät aufjenstich sennen, veleicht sajen: Aha, daut es veleicht een kjlien bät spietich, veleicht räden, nä? Eenje. Oba eenje, dee wudden bloos dankboa sennen. Dee wudden sajen: Oh, ekj frei mie, daut dee kaun en soon schmocket Hus sennen. Ekj frei mie bloos eefach met dän. Wuarom well wie dan nu nich uk? Wan doa soo wäa stoawen deit, un dis em Gloowen, dan well wie nu ons freien. Wäajen waut? Wäajen daut es Jesus sien Wellen, daut dee hia soo nu es wajch. Dan well wie ons nu freien. Well wie aundasch nonkjikjen. Well wie nich truren. Weet jie waut, ekj haud nu, ekj haud dise latste poa Moonat, waut ekj haud aun dit Thema jedocht. Ekj haud, un dan haud ekj eene schwoare Tiet derch, daut jinkj aula gaunz de Wäaj met daut Jelt un ekj wist nich, wua han. Woo saul ekj daut? Weet jie waut, dan docht ekj aun dit Thema. Dan dank ekj Gott: Herr, ekj dank die fa daut ekj nich soo Jelt hab, soo aus mie daut jankat, oba soo aus du mie daut jejäft hast. Wan ekj daut ieescht äwa de Wajch deed, dan wia daut gaunz sest waut. Noch eene Erfoarunk haud ekj en dise Tiet. Un ekj feel eefach, daut dit must passieren, toom dit Thema soo wichtich to kjrieen, toom de Uaren opmoaken, toom daut wie wudden werkjlich lieren. Een gooda Metoabeida, een CBJ Metoabeida, een sea gooda Brooda wia. Un dis een Dach dan haud ekj, kjrieech ekj een Mensaje un dan säd hee, daut es sea schwoa fa eejentlich, wie wellen bäden. Wie bäden, nä, Herr, mucht, wan daut dien Wellen es, dan muchst dän wada Läwen jäwen, muchst dän heelen. Wie bäden doarom. Un dan meist fuaz, dan hieed ekj, nu es hee wajch, nu es hee en de Eewichkjeit. Un dan fuaz, ekj foot mie aum Kopp, soo aus wie uk seenen, soo aus dis Maun deed, doa soo bie siene Koa. Ekj foot mie aum Kopp un dan foll mie dit Thema bie, weet jie waut dan? Ekj well mie sest, ekj well sest truren doaräwa. Un dan äwa dän foll mie dit Thema wada bie, na, weet jie waut, dan, ekj dank Gott fa daut hee disen Brooda haud no Hus jenomen. Daut wia je doch sien Wellen. Daut wia nich nu mien Wellen jegonen, nu wia daut no Jesus sien Wellen. Soo wia ekj dan nu vestalt, daut daut nich wia mien Wellen jegonen? Na, daut sull soo gonen, soo aus ekj daut well, daut ekj must ekj aufloten. Daut ekj well, wie hia soo en dit Thema sea betoonen, daut wie daut woaren en Denkj hoolen. Nich emma, ekj well daut weeten, ekj well daut utfinjen kjennen, woo see daut soo moakt. Wuarom nich? Ekj well daut emma aula krakjt vestonen kjennen. Na, weet jie waut, Gott es väl jrata, daut es de, wäa daut vestonen kaun. Un well wie ons daut ekj aufloten, un dan woat daut aula toop bäta oabeiden. Well wie nu mol kjikjen, emma, es daut Jesus sien Wellen, waut es hia passieet? Un ekj weet daut, daut daut es. Gott deit dee hia soo wajchnämen, dee hee well, nich dee waut wie wellen. Daut deit no sien Wellen, well wie dankboa sennen fa dee, dee waut dee hia wajchnämen deit. Ekj weet daut, wie wudden truren, wan dee nich jerat sent. Oba weet jie waut, nu hab wie ons dan noch ieescht noch eemol een Varsch betoont. Ekj well ver daut well ekj ieescht Reema 5 Varsch 3, oba dan woa wie nu noch een Varsch kjikjen. Oba hia sajcht de Reema 5 Varsch 3, doa sajcht hee, oba nich bloos daut, wie sent hia un uk froo, wan wie lieden motten. Hia sajcht hee, wie sent doawäajen uk froo, wan wie lieden motten. Soo daut sajcht, Paulus sajcht daut hia, un well wie nu uk froo sennen, wan wie uk lieden motten. Dan sajcht hee, wiels wie weeten, daut wie derch Lieden lieren jeduldich staunthauft to sennen. Un soo wie wellen derch Lieden, well wie lieren jeduldich sennen. Un dee sajcht, dan sent wie doawäajen froo, well wie uk froo sennen. Well wie nich mea un nich soo aus ieescht ver wie toom Gloowen kjeemen. Nu well wie eefach aundasch. Wie motten nu aunfangen, aundasch aun Dinja naun to kjikjen. Wie motten seenen loos to komen von dän oolen Mensch. Un sea väl mol jeit daut noch krakjt soo aus wie, ah jo, ver toom Gloowen kjeemen. Kjikj wie noch emma soo daut äwa de Dinja naun. Well wie aunfangen, aundasch doa naun to kjikjen, daut daut woat bäta de Lenj gonen. Wäajen daut es Jesus sien Wellen. Wie weeten, daut daut es Jesus sien Wellen. Dee holt hia soo de Wajch, wan hee daut ieescht well, nich? Nich soo aus ons daut jankat. Un waut ekj hia soo danken deed, waut dis Brooda wajch wia, dan vejinkj miene schwoare Tiet. Waut ekj ieescht bloos dank, hab ekj väl mol jeseenen, wan ekj ieescht eene schwoare Tiet derchjinkj un ekj kjneed mie bloos un ekj dank Gott, dan haud ekj doa haustich von vejäten, daut et soo schwoa wia. Dan wia et nich mea soo schwoa, dan wia et nich soo schwierich. Un soo, well wie nich äwa dee Wajch. Ekj weet, daut doa woaren soone sennen, Jesus selfst deed truren, woaren dee sajen. Un kjikj mol, well wie mol, ekj denkj, jo, Lukas 23, Varsch 28. Doa seenen wie, daut Jesus deed selfst hielen. Ekj woa mol haustich han blädren un dan woa wie dän Varsch ons nu läsen. Jesus deed uk hielen, waut doa soo wäa stoawen deed. Oba weet jie waut, ekj jleew nich, Jesus deed hielen wäajen dis Maun, dee doa jestorwen wia. Hee haud am sea leef. Jo, daut stemt. Daut wia aula rajcht. Jesus, dän wia daut schod, daut hee hield, hee haud disen Maun leef, oba weet jie waut, ekj denkj, daut wia een aundret Dinkj, wäajen waut hee hield. Ekj denkj, daut wia hiel hia, wäajen dise Menschen äaren kjlienen Gloowen, daut hee must ieescht Doodes oppwakjen, bat dee jleewen deeden. Dee hield, wäajen dee soon kjlienen Gloowen hauden, daut dee nich mea jleewen deeden. Hia soo en Lukas 23, Varsch 28, doa sajcht et: Oba Jesus dreid sikj om un säd to an: Jie Dajchta von Jerusalem. Okay, dit es äwahaupt, wua Jesus äwa aundre Wajch sajcht, no, nu es dit nich de Varsch, oba dan woa ekj de Jeschicht bloos sajen. Doa wua, na, nu hab ekj dän Nomen noch vejäten. Jrods hab ekj dän hia soo em Kopp, un äwa dän es mie de Wajch jerant. Oba jo, wua Lazarus jestorwen wia, dan hield Jesus uk. Dee hield soo, oba daut wia wäajen, dise Menschen hauden soon schwaken Gloowen. Un dan hield Jesus doawäajen. Hee haud disen Brooda uk väl leef un dee wuak dän uk opp. Wudd Jesus am must hielen, wäajen am daut soo schod wia? No, hee wist daut goot, hee kunn am oppwakjen. Hee haud aule Macht, daut hee wist, hee hield. Dee hield nich wäajen dee jestorwen wia, dee hield wäajen aundret. Un nu dis Varsch, nu woa wie krakjt hia han, dän Jedanken, waut ekj hia aul well ruthäwen. Un dit well wie ons uk unjarenaunda met Moot moaken. Hia sajcht, oba Jesus dreid sikj om un säd to an: Jie Dajchta von Jerusalem, hielt nich äwa mie, oba hielt äwa junt selfst un äwa june Kjinja. Kjikj mol, wan doa soo wäa stoawen deit, lot sennen, wan dee uk en Ongloowen sent. Hielt nich äwa dee, wäa doa jestorwen es. Dee sent wajch. Halpt nuscht nu noch wieda doaräwa truren. Rajcht jun Kopp opp un got un vebreet daut Evangelium. Got un sajcht de aundre waut von Jesus. Got un prachat dee, daut dee sikj muchten veseenen. Enne Städ hia stonen un hielen un hielen un sikj loten gaunz dol brinjen, loten june Oabeit, aules raufkomen un jun jeistlichet Läwen enne Städ gaunz dol komen, stot opp un well wie väaren wajch gonen. Jesus sajcht hia, see hielt nich äwa mie. Dit es, wua dee aum Wajch no een Kjriez es, wua aules schlajcht jeit, wua aules, wua see dän vekjielt haben, wua wie uk wudden sajen, hielt nich, oba Jesus sajcht dan noch, hielt nich äwa mie. Siet mol mootich un got väaren wajch, hielt leewa äwa jane, nich? Doot nich äwa mie hielen. Weet jie waut, ekj well hia soon Varsch läsen. Un met disen Varsch mucht ekj ons een kjlien bät Moot moaken, daut wie nich soo leicht woaren, soo leicht sennen. Hia soo en Hiob Kapitel 40, Varsch 7, doa sajcht, Gott sajcht dit to Hiob. Un ekj wudd dit uk wellen sajen, wan wie hielen dan, un wie bloos en eene schwoare Tiet derchgonen, dan nu well wie ons disen Varsch een bät betrachten. Doa sajcht hee: Vehool die aus een Maun un horch eemol no mie. Ekj hab Froagen fa die, un du saust mie eemol sajen. Un dan jeit hee wieda, un dan frajcht hee Hiob. Hiob wia hia beleidicht. Doa woa wie morjen en dän Thema nogonen wäajen de Beleidigung. Oba hia soo, soo wie, hee wia beleidicht. Hee wia uk gaunz dol wäajen aul siene Krankheit un aules. Opp latst es hee gaunz dol. Doa soo fuaz waut siene Famielje un aules doa soo wajch es, dan wia hee noch mau bloos, dan säd hee: Ekj sie noaktich en dise Welt jekomen un ekj woa uk noaktich veloaren. Met dee Wieed well wie ons unjarenaunda bloos eefach uk Moot moaken. Wie han nuscht, well wie nich truren, wan doa eena aula wajch kjemt, well wie dankboa sennen, well wie väaren wajch gonen. Soo, ekj well nu noch eemol dit aula toop, een bät toop holen. Wie han hia soo jerät, woo doo wie de schwoare Tieden aunkjikjen, wie doonen sea negativ. Un dan, de Trubbel es nich de Trubbel, oba woo haundel wie met dän Trubbel? Un daut haft to doonen met ons Ekj, doa hab wie von jerät, un hia hab wie daut jeseenen, daut daut eefach äwa de Wajch es. Wie wellen emma aules weeten, wäajen waut jeit ons daut soo steit. Un krakjt soo jeit ons daut, wäajen waut jinkj Hiob dise schwoare Tieden derch. Un weet jie wäajen waut? Wäajen uk sien Ekj. Wie kjennen Gott nich vestonen un wie wellen daut met aule Jewault weeten, wäajen waut soo un wuarom wie eene schwoare Tiet derchgonen. Soo well wie emma aula weeten, well wie daut mol en Gott siene Henj lajen, well wie mol bloos danken. Un soo, wie han äwa dit jekjikjt un wie sagen daut uk, daut daut Jesus sien Wellen es. Wan hee hia soo wäm wajchnämen deit. Hee holt sikj dän doa han, nä? Wie finjen daut en Johanes 14, daut hee sajcht, hee well uk, daut hee well, hee foat nu no Hecht un dan lota woat hee trigj raufkomen. Dan sajcht hee, dan woa wie doa sennen, wua hee es. Un wan daut nich soo wia, haud hee daut nich jesajcht. Un soo, wie seenen hia soo väl veschiedne Städen. Wie seenen daut hia, daut wie motten aundasch aunfangen onse schwoare Tieden auntokjikjen. Ekj weet, daut hia woaren veleicht een Deel Jäajna sennen. Veleicht woat nu kjeena mea wellen Seelsorj met mie, oba well wie mol opphieren met emma negativ sennen. Ekj räd soo väl met irjentwäm, dan komen dee emma: Oh, waut saul mau daut dit sennen? Ekj weet nich, wuarom ekj go wada soone schwoare Tiet derch. Oh, daut es mau emma soo schlajcht. Weet jie waut, wäajen negative Jedanken. Ekj frei mie aul fa dän Thema äwa de twee Sorten Jedanken, waut wie wellen dän 13. äwakjikjen. Un ekj mucht daut jieda eena dise Thema woat äwahorchen, daut wie kjennen aundasch aunfangen auntokjikjen. Ekj go dit soo väl mol derch, wan ekj met wäm räden doo, daut dee gonen eene schwoare Tiet derch wäajen dee wellen äa ieejnet Ekj, dee doonen eefach de Trubbels, dee doonen doa oajch aunkjikjen. Dee doonen Gott vetalen, woo groot äare Trubbels sent, un dee doonen nich de Trubbels vetalen, woo groot äa Gott es. Un soo well wie daut nu aundasch aunfangen. Ekj mucht, daut jie wudden jesäajent sennen jeworden un daut jie wudden nu oppstonen un väaren wajch gonen. Lot sennen, waut doa soo es. Weet jie waut, soo lang aus jie no hinjen kjikjen, halpt daut nuscht. Waut deed dise eene Fru, waut dee doa soo kjrieejen von ut daut Launt rutjeschekjt? See kjikjt trigj, daut wia soo schod, nich? Dee kjikjt trigj no äare Staut un dan wort see doa soo aus to Asch. Soo well wie väaren wajch gonen, väaren kjikjen. Nu well wie noch met een Varsch, well ekj hia soo schluten. Un ekj mucht, daut dis Varsch en jun Läwen mucht eene Endanis moaken. Ekj mucht, daut du die disen Varsch wurscht utwendich lieren, daut du wurscht kjennen diene Trubbels wadastonen un nich mea mootloos sennen. Well wie väaren wajch gonen, well wie mootich sennen. Wie woaren ons nuscht metnämen, wan wie hia soo wajchreisen. Well wie ons Golt doa soo toop ropen. Nich hia soo, well wie nich bloos hia soo besorcht sennen. Wie woaren hia emol aula een Dach stoawen un well wie daut kjennen, daut kjennen. Dis Varsch, waut ekj well met schluten, es en Kolossa Kapitel 3, Varsch 2. Un dee sajcht es dit: Denkj aun daut, waut doa bowen es, un nich aun daut, waut opp de Ieed es. Soo hat june Jedanken aun dän Harn Jesus Christus, nich aun woo schwierich daut hia soo kaun sennen. Well wie dan noch wada froo sennen, wan daut hia uk schwierich es. Soo, ekj wensch jiedrem Gottes Säajen un dän Fräd, waut Jesus sajcht en Johanes 14:27, daut jie muchten met dän Fräd väaren wajch un met dän Fräd june Trubbels aunkjikjen, met dän aulmajchtjen Gott, waut wie finjen, wua hia met Jemeenschoft haud, mucht wie met dän toop väaren wajch gonen. Soo, Gottes Säajen.